Debati ashtë për në kuvent mes pushtetit dhe opozitës për ndryshimet kushtetuese. Kryeministri Zoran Zaev kërkoj që të shtrihet dora e pajtimit, sepse si pas ti, tani është koha për pajtim dhe falje. Ai gjatë fjalimit në kuvent tha se është momenti dhe koha për të miratuar ndryshimet kushtetuese dhe për t'i hapur rrugën ardhmërisë euroatlantike të vendit, dhe në emër të kësaj kauze ai u shprej gatshëm të zgjas dorën e pajtimit me opozitën dhe të falë ngjarjet e 27 prillit të vitit të kaluar në kuvent. Eve prilika da si prostime. Ispraćam poraka na pomirovanje i prostuvanje za 27. april i nastanite što se slučio. Da sedneme i da go napravime toa. Ja sam podgotven, ve povikujem site i mnozinstvoto i opozicijat. Da, znam deka toa ima cena. I podgotven sam da ja platam cenat. Politička je cenat. Političari doagijat i zaminuvat, no Makedonija i narodot naš ostanuvat za sekogaš. Dorën e pajtimit e vlerësoi koordinatori VOMRO Dëpomënes Dragan Danev. Ai tha se është dashur të bëhet edhe më herët, por edhe sot nuk është vonë. Me marrëveshjen e prespës, Danev thotë se i hapet rrugë vendit për integrim në bashkësinë ndërkombëtare, por janë kundër ndryshimeve kushtetuese. Точно е. Точно е, и тука нема бегање од ова вистина дека овој договор ги отвара вратите за прилично брз влез на Република Македонија во НАТО. И за малце подалечна, но сепак известна иднина за прием на или за влез на Република Македонија во Европската Унија. Кој што влез, мораме искрени да бидеме пред граѓаните на Република Македонија. Ке зависи од нас и само од нас, од нашите перформанси што ќе ги направиме наредните години. Tomislav Tuntef nga LSDM-ja tha se kemi pritur 27 vite këtë moment dhe këtë ditë historike për vendin. Ti lëm anësh interesat politike, të heqim referencën fyrom dhe të miratojmë ndryshimet kushtetuese. Ai ftoi deputetët e opozitës duke thënë se akoma ka hapësirë për ta bindur udhëhecin e VOMRO Dëpomënes dhe së bashkull të merret vendim për ndryshimet kushtetuese dhe ndryshimin e emrit. Kurse nën kryetari dhe deputeti Goran Misovski, VOMRO Dëpomënes rikujtoi vitin 2008 dhe samitin e Bukureshtit. Господин Димовски, на еден момент бевме заедно во седиштето на НАТО. Се сеќавате пред влезот се расправавме. Жестоко се критикувавме кога влеговме во седиштето на НАТО, а тоа впрочем секаде го правевме во таа наша парламентарна дипломатија. Секаде со еден глас јавно јасно кажувавме: Република Македонија заслужува да биде членка на НАТО, на Европската Унија. Впрочем, јас и на господинот Заев на седницата на комисијата му кажа дека ничија одговорност, па и неговата политичка одговорност за овој процес, нити мојата, нити твојата, Горан, не вреди ако направиме политички погрешна одлука. И ако однесеме Република Македонија во погрешен правец. Затоа, мафтањето со избори, детска работа. Немојте да се криете позади народот. Вие сте избрани да го предводите народот, а не да се водите од народот. Немојте да мислите на следните избори, почнете да мислите на следните генерации. Бидете протагонисти еднаш во својот живот, а не статисти. Дебати парламентар мунд згjas дери на 10 дит, ку венди дует да сигурои 2/3 на вотаве пор то миратуар невојен ендрушимеве куштетуесе, пор чка невоитет еде пор крахје депутетве то опозитес. Ндрюше кръминистри Зоран Заев у шпресе на се нука ријет нумри невојшеми вотаве, мъшум гjas ај до те кркој згjede те паракошме парламентаре.